Karbi Anglong Autonomous Council kilik Karbi Anglong constituency 3 along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma vote kerek amei kapadodam asonsi kedamtang Vosik niphai 4 arni setame Deithor Ru Semsonsing Ingti mei ahongjai along Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma helicopter kepasondam. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council election nangkatebok het ajok BJP asong pen dode sangsesi arnivang lapen a constituency 3 along setame vote kehangpi amei padoponlo. Lasonthotsi kedamtang Vosik niphai 4 arni Duarbagori constituency apharman BJP asong pen karjapdun MAC Richard Tokbi aphan vote kehangpi amei padopon. Deithor Mini Stadium Ru Semsonsing Ingti mei ahongjai along kapadopon bangso vote kehangpi amei along alohi sarpo mate star campaigner Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma kachetongdun along Karbi Anglong Autonomous Council abarim CEM Doctor Tuliram Ronghang, Minister Ajanta Neog, Assam Legislative Deputy Speaker Doctor Numal Momin, Pijush Hazarika, Duarbagori constituency BJP candidate Richard Tokbi atum chetongdun. Alohi sarpo Assam CM Himanta Biswa Sarma lamthe kejai ahut jasemet Duarbagori arlo kachingthur asai keklemponji aphansi chechakpon. Bangso ahut kekang adong along cold storage scheme si thesere jasemet parok ajangphong theso heihui kangtonji mate kebiji adim aphan longpo. Deithor pen Deihori an tovar klemponpo. Dipluso along hospital, Dolamara along indoor stadium, Silonijan pen Kohora an CPDMDK atovar puthot highway atengsi sai klempo pusi CM Sarma pen lamchak chipitekang. Kaprek kaprek a-project pen tovar lapen Assam Dorjan Kaithulangso itum chelangpet pen CEM Tuliram Ronghang, Doctor Numal Momin lapen Doctor Himanta Biswa Sarma akanghon pen itum Kaithulangso along tame itum waterfalls along Assam Dorjan pen 5 crores ose Skywalk a-project North East along avelang. Setame haladak itum aphan pilo kali ma kalang? Ronglo ani Richard Episina. Lapen tovar angbong dolang, CPDMDK atovar pen chenglok. Kaprek kaprek atovar dolang. Itum aphan epatang piponpo, athe BJP sorkar keduk kelak aphan akanghon a-party binong. Pini arni Covid keso ahut, Covid-19 keso ahut, itum aphan kaprek a-party opposition atum ke ahem doklip. Seta itum BJP karyakarta pen chenglok, alangtum ahem ahem dam sang akejoi pen itum pipon. Kali ma kalang? Sang akejoi longbom nangpo kali ma kalang? Longbom nang dari jane ko. Chief Minister aphan lamthe karju ahut kethakdun ke Karbi akhei ta ladak Assam asolo. Apotsi nahok alongri le do seta rengdok rengni pen dolongpo. Lokhojan along kaike amat ahoi aphuthak kahuri sai apot seta neli lang charidunpo pusi ningjepon. Sir, Karbi Anglong bordering at Lokhojan along with Golaghat, still the problem is unresolved and always, Of what? Border encroachment. কাৰ ভিতৰত? And inside Karbi Anglong. Our MLA has a very good knowledge about that. Golaghat আৰু কাৰ্বি আংলং। Yes, yes, sir. একেটাই অসম হৈ যাব, ঠিকেই আছে। No, the people of Karbi Anglong residing at Lokhojan, they have always got threatened by the people of, No, no, no. Tea workers of All the Karbi people are son of the soil. Yes, yes. Whether Karbi resides in Golaghat, Lakhimpur, Tezpur, they have to be treated with lot of respect, love and affection. No question of giving any threatening. So, কি আছে মই পাতি ল'ম। Thank you, sir. Sir, higher secondary result কেতিয়া দিব পাৰে? মই সোধা নাই। কালি ছেবাৰ চেয়াৰমেনে ক'লে মেট্ৰিক 7 তাৰিখে দিব। হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী 10-15 দিনৰ ভিতৰত, 7-10 দিনৰ ভিতৰত দিয়ে দিব। Sir, Congress Bangso vote kehang amei along Congress klembangphu bangphi atum methang asong pen che-osi BJP along chepa-okdun rinti. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.